أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سورة الطارق، مكية، Макка дессад, 17 آية، 17 аят да уж. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء, сигалена дув ма бу аз. والطارق, седкъах дув ма бу аз. Ослу хул цун, осл вообще, طارق Ӏарбий меттагахь сенна оал аьлча. كل آت ليلا, моллагӀа бийсан воагӀаш волчох, доагӀаш долча хӀамах, воагӀаш волча сагах оал из. ومنه, цунах النجوم, седкъий да, хӀана седкъий бийсан гуча ма доалий. لطلوعها, уж хьалкхетандаь ليلا бийсан. وما أدراك, أعلمك, хьога хайта хӀама фуд, ما الطارق, фу я из طارق. مبتدأ, мубтадаъ, وخبر, хабар да из. في محل المفعول الثاني, шоллагӀча мафӀула метте ше долаш. أي, из ما أدراك яхачунна шоллагӀа мафӀул, хьалхара мафӀул каф ма дий, дамир. ШоллагӀа мафӀул е мубтадаъ хабарах долаш йола исми жумлат я. ما الطارق яхаш йола. ما мубтадаъ да, الطارق хабар да. ТӀаккха في محل المفعول الثاني, шоллагӀча мафӀула метташка да из, لأدرى яхача фиӀла. وما بعد ما الأولى, хьалхара ма дий, цунна тӀехьа доагӀаш дар, хьалхара ма, цунна тӀехьа доагӀаш дар, خبرها, цун хабар да. ТӀаккха ما мубтадаъ да, الطارق хабар да. وفيه, цунгахь. Хьалхара ма хӀана йоах цо? Хьа воша. Хьалхара ма яхар, ما أدراك яхача ма да цо дувцар. وما بعد ما الأولى, хьалхара ма дий, цунна тӀехьа доагӀар خبرها, цу ма хабар да. Значит, ما أدراك ما الطارق яхача, ما яхар мубтадаъ да, أدراك ما الطارق яхар хабар да. А ما الطارق яхар, в свою очередь, шоллагӀа дола мафӀул да, махьалле насб даь أدراك яхачун. Хьалхара мафӀул дамир я, каф долаш дола дамир. وفيه, цунгахь تعظيم لشأن الطارق, цу седкъий болх боккха бар да-кх. المفسر, ше белгалдаь بما بعده, тӀехьа ӀодоагӀачунца. وما أدراك, хьога хайта хӀама фуд, ما الطارق, фу я из طارق. Значит, Дала цу седкъий болх боккха беш йоах, цунах да ма дий из, чӀоагӀа халкъ да из седкъий. هو, из طارق, النجم, седкъ ба из. أي الثريا, боккха бола седкъ ба из, أو е كل نجم, е моллагӀа седкъ ба из. الثاقب, лепаш бола. المضيء, лепаш бола седкъ. ТӀаккха ثاقب яхар Ӏург йоаккхаш яха маӀан ма дий. ТӀаккха Ӏург йоаккхаш хӀана аьннад цунах аьлча, لثقبه, цо Ӏург йоаккхандаь, الظلام, боадона, بضوئه, ший сердалца. وجواب القسم, цу дувна жоп ер да. Аз дув ма буъ, إن كل نفس, хӀара саг. Ну, لما عليها, إن كل نفس, хӀара саг ма вац, لما عليها, шийна тӀехьа волаш мара, долаш мара, حافظ, цун Ӏамал лораеш дола малейк. Ӏамал лораеш дола малейк шийна тӀа оттадаь мара цхьа саг ма вац яхар да-кх из. Цхьа дегӀ ма дац. بتخفيف ما, ма тахфиф даь, لما аьнна да укхун къираат. Значит, فهي, из بتخفيف ما, ма къайла доацаш аьнна да, لما аьнна. فهي, из ма مزيدة, заидат да. ТӀаккха цун маӀан мишта хул? وإن كل نفس, масса дола дегӀ ма да, لما عليها, шийна тӀехьа латташ, шийна тӀехьа долаш, حافظ, Ӏамал дӀаяздеш дола малейк аьнна хул из. وإن яхар тӀаккха, если бы иштта деше, لما аьнна деше. مخففة من الثقيلة, цу дезача إن яхачух тахфиф даь, хьахинна дайдаь إن да. واسمها, цун исм, محذوف, хьазф даь я. أي إنه яха маӀан да цун. Болх ма ба аьнна. إنه болх ба, كل نفس, хӀара дегӀ, хӀара дегӀ мад тешшаме, لما عليها, шийна тӀехьа латташ, حافظ, Ӏамал дӀаяздеш дола малейк. واللام, а лам, لما яхача лам, فارقة, таъкидан лам да. Вот, ер хьалха къираат да, ер цхьа къираат, хӀанз вай мел дийцар цхьа къираатах хоттаденна да. وبتشديدها, из мим къайла-къайла, لما аьнна да цхьа къираат. Ер вай дар да لما яхар. حفص عن عاصم. Значит, فإن яхар نافية, нафи деш да. ولما яхар بمعنى إلا маӀанга да. والحافظ, из Ӏамал лораеш дар, من الملائكة, малейкех да из. يحفظ عملها, цо цун Ӏамал лораеш, من خير, дикадар дале а, وشر, водар дале а, цун Ӏамал дӀаяздеш долаш дола малейк да из хьафиз. الحافظ, из хьафиз, из Ӏамал дӀаяздеш дар, من الملائكة, малейкех да из. يحفظ عملها, цу дегӀа Ӏамал цо дӀаяздеш, из лораеш, цунна са еш, من خير, дикадар дале а из, وشر, водар дале а. إن كل نفس, массадола дегӀ ма дац аьнна хул из тӀаккха. لما عليها, шийна тӀехьа долаш мара, حافظ, Ӏамал лораеш дола малейк. فلينظر الإنسان, саг хьожалва, نظر اعتبار, теркам лоацаш хьажар ха а, مم خلق, ше сенах кхеллав. أي من أي شيء, сенах кхеллав ше. جوابه, цун жаваб да-кх ер. جوابه, цун жаваб ер да. Сенах кхеллав аьлча хаттар ма дий, вопрос. А цун ответ ер да. خلق, кхеллав из, من ماء, хах, دافق, дӀадетташ долча хах. أي ذي اندفاق, иштта дӀадетташ дола, струиться деш долча хах. من الرجل, маӀасагахи, والمرأة, кхалсагахи, في رحمها, цу наьна, цу кхалсага кийрача. Цу кхалсага кийрача, маӀасага хий хьачудоагӀаш, цу кхалсага хий, ший хий дӀачудодаш. يخرج, арадоалаш из хий, من بين الصلب للرجل, цу маӀасага букъ бий, цун юкъера, والترائب للمرأة, кхалсага накхан тӀехкаш я, царна юкъера. وهي, уж накхан тӀехкаш, عظام الصدر, уж, وهي, уж тараиб яхар, عظام الصدر, накхан тӀехкаш я уж. Цу маӀасага букъа чура, кхалсага накхан тӀехкашкара, цу юкъе дани хьа, тӀехка чура яха маӀан дац цун, из тӀехкаш, из область тӀера хьаарадоалаш яхар да из. إنه تعالى, из лакха вола Даьла, على رجعه, أي بعث الإنسان, саг юхагӀоттаве, بعد موته, из венначул тӀехьагӀа из юхавоалаве, لقادر, низ кхоачаш ма ва из. فإذا اعتبر أصله, ший асл цо теркалдича, ше сенах Дала хьакхеллав цунна хайча, علم, ховргда цунна, أن القادر على ذلك, цу хӀаман низ кхоачаш вар, قادر على بعثه, из юхагӀоттаве низ кхоачаш болга. يوم تبلى تختبر, Дала зувргйолча дийнахьа, وتكشف, гучайоаккхаргйолча дийнахьа, السرائر, къайленаш, ضمائر القلوب, дегаш хьулдаь долаш дола, хьулдаь хинна хӀамаш, في العقائد, Ӏакъидаташка дог тешаш дола хӀамашкахьа, والنيات, нигаташкахьа, или من العقائد والنيات аьлча кхузахьа хургдар из. Ӏакъидаташ дале, то есть сага дог тешаш дола хӀамаш дале, والنيات, нигаташ дале, уж гучадоахаргдолча дийнахьа. فما له, цунна хургма дац. أي لمنكر البعث, из къематди отрицать дечоа, из къематди бакъ ца дечоа хургма бац цу дийнахьа. من قوة, низ хургма бац цунна. يمتنع بها, цу низаца из юхакхеташ, من العذاب, Даьла Ӏазапах. ولا ناصر, е гӀончо хургма вац цунна. يدفعه عنه, из Даьла Ӏазап цо шийх юха, из Даьла Ӏазап цо цу сагах, цу гӀончочо юхатохаргдолаш. والسماء, сигаленах дув ма бу аз, ذات الرجع, أي المطر, догӀа даха дола. ТӀаккха رجع яхар юхадоагӀаш дар яха маӀан дийцад цун, тӀаккха догӀах юхадоагӀаш дар хӀана аьннад? لعوده, из догӀа юхадоагӀа Даьла, كل حين, масса йолча хана. ТӀаккха современный учёныйша фу йоах, цунах кхы а юхадоагӀар да круговорот воды яхаш цхьа хӀама да-кх вайна, догӀа Ӏоделх, тӀаккха дӀа малх ма хьажжинге параца хинна ура дода, тӀаккха юха шолма еллинге юха Ӏоделх, тӀаккха иштта круговорот да цун. Цудухьа аьннад, иштта юха ухаш долаш дола, ше дӀадахача дана юхадоагӀаш дола догӀах дув ма бу аз. Знамени я-кх ер, Даьла знамени я Къуръан, Даьлагара хилар. Пайхамара из хӀама, пайхамара е сага из хӀамаш цу хана хӀамаш хайнад, Дала хьа ца аьлча. والأرض, лаьттах дув ма бу аз, ذات الصدع، أي الشق, даттаран да долаш дола, عن النبات, баьцах. То есть буц хьатӀайоалача хана, из буц хьатӀайоал, цу буцо шийна лакхера лаьтта хьадоттаде хьаара ма йоалий из. إنه القرآن, из Къуръан, لقول, дош ма да из, къамаьл ма да из, فصل, юкъ къоасташ дола, يفصل, юкъ къоасташ, بين الحق والباطل, бакъчои харцчои. وما هو, из да ма дац, بالهزل, باللعب, ловзар ма дац из, والباطل, дийха хӀама ма дац из. إنهم, أي الكفار, уж кераста нах, يكيدون كيدا. يكيدون, мекарло ю цар, كيدا, мекарло ярха. يعملون المكائد, мекарлонаш ю цар, للنبي, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамара духьал хӀамаш вӀашагӀдехк цар. وأكيد كيدا, аз ергья мекарло. Из фу яхар да аьлча, أستدرجهم, аз уж лоацаргба, من حيث لا يعلمون, царна ца ховча оагӀорахьара. فمهل, Ӏа хала е, я Мухьаммад, الكافرين, кераста наха. أمهلهم, Ӏа хала е царна. تأكيد, таъкид да ер. حسنه, ше хоза даь, مخالفة اللفظ, лафз башхадаларо. ХӀана аьлча, хьалхардар مهل ма дий, а шоллагӀдар أمهل да. ТӀаккха таъкид да ер, е таъкид кхы а хоза даь хӀама фуд, лафз тайп-тайпара хиларо. ХӀана аьлча, хьалхардар فعل вазне, а шоллагӀдола фиӀл, амр, أفعل вазне. أي цун маӀан: أنذرهم, хала е Ӏа царна, رويدا قليلا, кӀезига. وهو, из مصدر, масдар да, مؤكد, чӀоагӀдеш, لمعنى العامل, ший Ӏамила маӀан дӀачӀоагӀдеш. ТӀаккха مصاغ, из رويدا яхар масдар да из. Таъкид, أمهلهم яхачун маӀан таъкид деш дола мафӀул мутлакъ да из. مصغر رودا яхачун, أو или إروادا яхачун мусагӀар да из. ТӀаккха إروادا яхачун мусагӀар хилча мишта хул из тӀаккха? Хьамзат алиф мича тох из аьлча, على الترخيم, тархим дара тӀехьа. Тархим даь, из хьалхашкара хьамзатул васл а, из цу вова дала юкъе латташ дола алиф дӀа а даьккха, тӀаккха мусагӀар хьадаь хул из, нагахьа санна إروادا яхачун тасгӀир хуле. Нагахьа санна رودا яхачун тасгӀир хуле, тӀаккха ший ма дарра хул из тӀаккха. Значит, رودا яхачун или إروادا яхачун масдари исму мусагӀар я из رويدا яхар. То есть кӀезига яха маӀан да цун. أمهلهم, хала е Ӏа царна, رويدا, кӀезига ха ялар ха. وقد أخذهم الله تعالى, Дала тӀаккха из ший аьннача беса уж лаьца-лаьцар дукха ха ялалехь, ببدر, Бадре. ونسخ الإمهال, или ونسخ الإمهال, из ха ялар насх даьд, بآية السيف, туран аятаца, то есть сурату Бараатагахь духьа хьоахадаь аяташца, тӀом бе оаш аьнна аяташца насх дар, хала е оаш яхар. أي цун маӀан بالأمر, амр дарца насх даьд цун, بالقتال, тӀом барца, والجهاد, гӀазот дарца.